Nualluut coronavirus nunatsinnit ariutsimaneqanngilaq. Nunatsinnullu anngutissagaluarpat piareersimasoqarpoq. Nunatsinni taavalu Danmarkimi suleqatigut aamma ilagalugit pilersaaruteqarpugut qanoq iliussanerluta. Teknikkikkut ajutooqanerput peqqutigalugu Qanorooq arfineq-marlunut toqqaannarnitsinni aallakaatissinnaagereerlugu aatsaat maanna aallakaateqqiffissaani nutaarsiassiilerput, isiginnaarluarisi. Nualluut coronavirus ulluni makkunani eqqartorneqartorujussuaq nunatsinnut anngutissappat peqqinnissaqarfik piareersimasoq nunatsinni nakorsaaneqarfik paasissutissiivoq. Nualluummik coronavirusimik Kinami toqquteqartut maanna 80-inngorput. Nualluullu nunanut allanut aamma sioruaassimalerpoq. Nualluutilli nunarput angussagaluarpagu peqqinnissaqarfimmiit piareersimasoqartoq nakorsaaneqarfimmi nakorsap oqaatigaa. Nunatsinni taavalu Danmarkimi suleqatigut aamma ilagalugit pilersaaruteqarpugut qanoq iliussanerluta, soorlu pasineqassagaluarpat arlaat tunillatsissimasut timmisartorsuarmi immaqaluunniit tunillatsissimasutut imminut pasilluni napparsimaveqarfimmut illoqarfiit arlaanni saaffiginniittoqassagaluarpat. Tamakkua pilersaaruteqarfigaagut tamaasa. Nualluummik tunillatsinnikut 4 procentiisa toqqutigigaat nakorsaq oqarpoq. Toqquteqartullu tassaasimapput sanngiinnerusut. Tunillatsinnikuni 4 procent tikillugu toqusimapput. Taakkuaniilli toqusut utoqqaapput, 60 sinnerlugu ukiullit. Amerlanerupput angutit taavalu nappaateqareersut taamaalillutillu timimik akiuussutissaat appasereersut. Ukua inuit inuusunnerusut peqqissut tunillatsinnikuugaluarlutik uumapput anigorpaat. Nualluutip nunatsinnut anngunnissaa ilimanaateqarpallaanngitsoq, taamaattoqassagaluarpalli tuniluunnissaa aarlerinaateqarpallaanngitsoq nakorsaaneqarfik naliliivoq. Kalaallit Nunaannut apuunnissaata ilimanassusaa annikippoq. Taavalu aamma tunillatsissimasut Kalaallit Nunaannut apuutissagaluaruni taassuma allanut tunillaassuinissaa aamma risikua aamma annikinnerulluni. Kinamiissimallutik tunillatsissimasut nunagisaminnut tikinnermi kingorna manna tikillugu allanut tunillaassimanngillat. Nunani allani tunillatsissimasunut nassaarfinni. Tassani takuarput ukua tunillatsissimasut tikipput Kinaminngaanniit immaqaluunniit Kinami tunillatsissimallutik. Taavalu ukua nunanut piffimminnut pereernerminni tunillaasoqanngilaq, suli takusaqanngilagut tunillaasimasunik. Taamaammat una risiko annikippoq. Maannamuugallartoq nunarsuaq tamaat tunillanneqarsimasut katillutik 2740 sinnerai Kinami oqartussat ullumi nalunaaruteqarput. Nunatsinni tamaat oqartussaaneranni, utoqqatserpunga aatsaallu. Nunatsinni tamaat oqartussaaneranni Inatsisartuni ammasumik aatsaat siullerpaamik ualimut pingasuniit Arferngup qeqqata missaata tungaanut isumasioqatigiittoqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq soraarnerussutisiassanut tunngatillugu sulianut apeqqutinik 41-usunik Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut akissuteqartoq uani takusinnaavarput. Suliaq taanna innuttaasunut 6628-nut soraarnerussutisiaqalernissamut peqataasussaatitaanermi naammattumik akiliutinneqarsimanngitsunut tunngavoq. Taamaammat akileraartarnermut aqutsisoqarfiup aningaasat amigaataasut akilertinniarlugit aallartippai. Suliarli taanna illuatungiliuttut sapaatip akunnerata siuliani naammagilerpaat. Taamaattumillu naalakkersuisoq isumasioqatigiinnissamut aggersarlugu. Akileraartarnermut tunngasunut uani apeqqutigineqartunut tunngaviunerpaaq pillugu. Sulianut tunngasunut illit qanoq maannakkumut nalilersinnaaviuk? Tassa pitsanngoriaatissarpassuupput aamma akileraartarnermut aqutsisoqarfiup taavalu susassaqartut assigiinngitsut kommunit, nuttartarnermut tunngatillugu allakkerisarnikkut sulisitsisut nalunaarsuisarnerat taavalu uagut nammineq sulisutta soorunami aamma kukkussuteqarnerat assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq suliaq taanna, taamaattumik sukumiisumik qulaajaanissaq pisariaqarpoq aamma uivernaveersaarnissarput taanna pisariaqarpoq naak innuttaasorpassuit taamatut eqqornerlugaagaluartut kisianni eqqortumik toqqammaveqarluta aalajangersaasariaqarpugut aammalu sunniuteqarnerlunnera taanna aaqqiviginiassallugu isumaliortariaqassuugut. Nunatsinni oqaluttuarisaanermi siullerpaamik ammasumik isumasioqatigiitsisoqarpoq. Naalakkersuisup akisussaasup apeqqummut pineqartumut qanorpiaq isumaqarneranik paasinninnerunissamut aqqutaasinnaalluarpoq. Politikkikkut pissutsinik ilisimasalik taama ilaatigut oqarpoq. Politikerit sammisamut tunngatillugu isumasiorneqaleraangamik soorlu maani Inatsisartuni ilaasortat naalakkersuisunik apeqqarissaarniaraangamik matoqqasumik isumasioqatigiissinneqartarnerat nalinginnaasuuvoq. Ullumili allatorluinnaq pisoqarpoq, tassami aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap piumasaqarneratigut ammasumik isumasioqatigiissitsisoqarpoq. Tamannalu periutsit nutaatut oqaatigisariaqarpoq. Ammasumik isumasioqatigiissitsineq pingaaruteqassasoq politikki pillugu ilinniagartuup qularinngilaa. Pingaaruteqassooq pinngitsoornani aamma apersorneqartup oqaasissani qanoq ilusilerniarneraa qularnanngitsumik amerlasuunik tusaaniarneqassapput imaluunniit alapernaarneqassapput. Nunatsinni ammasumik isumasioqatigiissitsineq sammisamut paasinninnerulernissamut aqqutissaasoq Jakob Janussen naliliivoq. Naalakkersuisut akisussaasup apeqqummi pineqartumut qanorpiaq isumaqarnerani paasinninnerunissamut aqqutaasinnaalluarpoq aamma oqareernittut qularnanngilluinnarpoq. Naalakkersuisoq qanoq oqaaseqarumaarnissaminut piareersarluarsimassasoq. Vittus Qujaukitsullu ammasumik isumasiorneqartussanngorami piareersarluarsimanissaminut peqqutissaqarluartoq naliliisartoq isumaqarpoq. Tassami apeqqummi taamaattumik akisussaasutut isummani allanik nalilersorneqartussaasut qularinaviannginnamigit. Ammasumik siunersiuisarneq USA-mi nunani avannarlernut sanilliullugu atorneqarnerusoq Jakob Janussen nassuiaavoq. Atorneqarneruleraluttuinnassappalli sungiunniaqqaarneqassaaq. Imaanngilaq periuseq taanna qanorpiaq iluseqartillugu atorneqassanersoq. Erniinnaq inissaminut piumaartoq uanga taanna qularivara kisianni atorneqaleriarpoq immaqa misilittarlugu politikerimik isumasiuineq nutaatut atorneqarsinnaanersoq nalilersorneqartuassagunarpoq. Ammasumik isumasioqatigiittoqarnerani malinnaarusukkaani tusarnaarnissamut inissamik inniminneereernissaq pisariaqartoq Inatsisartoqarfiup ilisimatitsissutigaa. Najaaraq Thorin 50.000 koruuninik naleqartumik Jonathanimik kajumissaaserneqarpoq, Jonathan Motzfeldtip aningaasaateqarfianit Jonathan Prisimik taaneqartumik. Najaaraq Thorin KNI-p Sisimiuni kiffartuussiviani kajumissaaserneqarpoq, taannami KNI A/S-imi 2018-imi oktobarip qaammataani atorfinippoq. Taassuma saniatigut suliassani ilallugit KNI-p inuiaqatigiinni akisussaaqataanera pillugu suliniutinut ukioq kingulleq akisussaasunngorluni. Kajumissaaserneqarneranut tunngavilersuutigineqartut ilagaat Najaaraq Thorinip KNI-p iluani aqutsisunngorniarnermut nutaamut piffissap sivikitsup iluani ineriartortitseqataanera, sulisullu piginnaasaannik ineriartortitseqataanera, kiisalu suliffeqarfiup nuannersumik avatangiiseqarnissaanik ineriartortitseqataasimanera tunngavilersuutigineqarluni. Ulloq tupinnaqaaq tulluusimaarnaqaarlu. Kajumissaaserneqarneq pisussaaffiliivoq siunissamut aammali sulininni. Kajumissaat eqqaamajuaannarumaarpara suliassannut ajunngitsorpassuarnut, Najaaraq Thorin oqarpoq. Kommune Kujallermi angerlarsimaffeqanngitsut nalunaarsorneqarsimasut 2017-imut sanilliullugit 54-inik ikilisimallutik massakkut 100-nit niupput. Narsami inigisaminniit anisitaasimasut amerlammata 38 kommunip akiligaanik inissiani marlunni najugaqartinneqarput. Qaqortumili Nanortalimmilu angerlarsimaffeqanngitsunut najugaqarfiugallarsinnaasunik pilersitsinissamik pilersaaruteqartoqanngilaq. Naak Qaqortumi angerlarsimaffissaqanngitsut ilaat sulisartut højskoliata ilinniartunut najugaqarfiini atorunnaarsimasuni ukunani unnuiffissarsiortarsimagaluartut angerlarsimaffissaqanngitsut najugaqarfigisinnaasaannik pilersitsissalluni Kommune Kujalleq pilersaaruteqanngilaq. Maannakkumut inuit isumaginnittoqarfimmi ataatsimiititaliami pilersaaruteqanngikkallarpugut Qaqortumi Nanortalimmilu. Illuni misissuilluta. Kommune Kujallermi angerlarsimaffissaqanngitsutut nalunaarsorneqarsimasut amerlammata qanoq iliuuseqartoqarnissaanik Qaqortumi najukkami ataatsimiititaliami ilaasortat ilaat noqqaassuteqartoq tallimanngormat ilanngutassiaqarpugut. Neriuppugut iliuuseqarfigineqarpallassasut aamma maani Kujataani. Soorunalimi aamma inunnguakkuluupput. Oqaluuserillattaartarpagut. Qaqortumilumi najukkami ataatsimiititaliami ilaasortat aamma suliassaq niqinginnartutut isigalugu misissuillutik aallartissimagaluarput. Misissuillatsiarnikuuvugut soorlu containerinut tunngatillugu, containerit sanariikkat tikisittariaannaat immaqa aallarniutaasinnaasut. Makkua aamma illut atunngittut apersuutigillatsiarnikuugaluarpagut. Kisianni tassa ajoraluartumik atorsinnaanngitsut. Najukkamilu ataatsimiititaliami ilaasortat siunnersuutigisaat oqaluuserissallugu ammaffigineqaraluartoq tamassuma qaqugu pinissaa maanngaaq oqaatigineqarsinnaanngilaq. Tassa tulleriiaavugut meeqqat inuusuttuaqqat pingaarnerutillugit taavalu massakkut soorlu innarluutillit. Taava utoqqaat aamma tassami tulleriiaarineq ingerlapparput. Aamma imaaliallaannarluni angerlarsimaffeqanngitsunut najugaqarfimmik pilersitsisoqarsinnaanera ilimagineqarpallaanngilaq. Aningaasatigut inissisimasunnitsinni taamatut imaaliallaannaq pilersitsisoqarsinnaanngilaq aamma tassa oqarnittut tulleriiaarineq pingaarnersiuineq taakkua aallaavigineqartuaannartarput. Maannakkullu nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Nunat assigiinngitsut innuttaasutik Kinami Wuhanimiittut angerlartinniarlugit immikkut ittumik iliuuseqarput. Virusimi inuppassuit inuunerannik naleqareersoq Wuhanimit pilersuunereerneqarpoq. Japanip, USA-p, Australiap, Tuluit Nunaata aamma Spaniamiut innuttatik illoqarfimmiit qimagussuutereerpaat. Aamma Frankrigimiut taama aalajangerput. Le Premier ministre a demandé. Kinamiut suleqatigalugit toqqaannartumik timmisartuussisoqarnissaa ministeriunerup kissaatigaa, tamannalu sapaatip akunnerata qiteqqunnerani pissaaq. Aura lieu en milieu de semaine. Qallunaat 13-it Wuhanimiittut ungasinngisaanniittullu paasineqarsimasut Danmarkimi nunanut allanut ministereqarfiup innuttaasunik sullissiviata TV 2-mut oqaluttuaraa. 控制它大规模流行的作用。 Timmisartumik immikkut attartunngikkaluarlutik pineqartut angerlartinniarlugit iliuuseqassallutik ministereqarfimmi pisortap Erik Brygger Rasmussenip TV 2-mut oqaatigaa. Innuttaasunik ikinnerussuteqartunik annermillu juutinik nazistit sorsunnersuup aappaani nungusaaneranni eqqugaasut inuit 1,1 millionit ullumi eqqaaniarneqarput. Toqoraaviummi Auschwitzip aniguisitaaneranit ukiut 75-it ullumikkut qaangiupput. Taamani toqoraasoqarnerani annattut 200-t missaanniittut Auschwitzimi aamma katersuupput. Taamaaliornermikkut juutinik asissuisarnerup unitsinneqarnissaa oqariartuutigaat. Toqoraanermi annattut amiakkui maanna utoqqalipput sumiiffinnilu assigiinngitsuni eqqaaniaasoqarnerani arlallit oqalugiarput. Taakkua ilagaat David Levin. David maanna 95-inik ukioqarpoq, naallu ukiorpassuit qaangiukkaluartut. Pisup amiilaarnartup eqqartornissaa suli artornartartoq oqaluttuaraa. Weil die Schmerzen, die man mir zugefügt hat damals. Anniaat taamani uannut tutsinneqartoq eqqartuitillunga suli malugisarpara. Qatanngutigalu Auschwitzimeeqatigiippugut, taanna aallaaneqarpoq, maannamut kialluunniit oqaluttuunnikuunngilaanga sooq aallaaneqarnersoq. Auch bis heute nicht, warum, weshalb und wieso. I swear I do. It's, you know, growing up as a kid, I dreamt of winning championships, you know, and Basketballertartoq tusaamasaq Kobe Bryant ajunaarpoq. Like, to have Bryantip paninilu qulimiguulik ilaaffigisaat nakkarpoq. Ilaaqataallu allat arfinillit tamarmik aamma timmisartortartoq ataaseq ajunaarlutik. Bryant Amerikami basketballernerup iluani pikkorinnersanut ilaavoq. Los Angeles Lakersimilu ukiuni 20-ni 2016 tikillugu unammisartuulluni. Now, you know, I watch it through my daughter. My daughter plays every day, so I enjoy watching her develop, but that's about it. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarsinnaagassigit. Tassuugu Paninnguaq Kristiansenip sitassaq takutilerpaa, unnussiorluarisi.